Tacloban na. Ang mga nanay. Ay, pag pinamixer. Sa busy, busy, busy. Oo. Ela. Rainbow. Okay guys, adi na po an amon bus sa sasakyan. Ito dinhi signal, ano ka? Ilan sino? Ilan nagsino? Live ito? Kasarabot an San Juanico Bridge. Ano kita Tacloban? Terminal na. Aha.